Laughing Leos Bianong! Programa apakaburay-rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat agdumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy magbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbatkan solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong. Manipod iti orihinal apanang isurat ken nasariwawag apanunot ni Fernando Obado. Ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, kan adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, kan Lady L Channel. Naimbag nga orasyo amin papagayam kan kalafeng. Ti surat nga intay ibasa ita, kat naggapogan ni pagayam, Ricky iti Ilocos Sur. Kan ka, Mang Bianong. Ilingid naklakuman itinagan Ricky. Nakapagsurat akmet, takayat ko ti paiwanwan kan ka. May sak nga asawa, ngem nalabsak met tinang ipateg iti asawak Mang Bianong. Ket day tamutten ti nanipudan ti parikot ko iti agdama. Tapno nalawag ti amin, kasto nga rod nga irugik ti agsalaysay Mang Bianong. Perla, lumukmag kamot lumukmag anak kaw. Anyat kukuam tabaybay amutan ti bagi mo iti kusina. Nagimas mo't kami di pa naglutluto ni Ricky, nanang. Ay na, kita madimot laang ti sobra na lukmag. Amin mo't kami nakayat ko kat itod na. Kontrolom ti panangan mo tama di tinalukmag unay anak ko. Saan anasaya at ti kasta? Depende, nanang. Anya depende. Uray man kayat ko kontrolan, no pasig mo't anaimas ti ipaspasida ni Ricky kanyak. Nalaing tumot ngamin nga agluto di asawam. Permi, nanang. No sabali ti agluto iti kanagkat maikawa ka talaga. Takas laad da magic na no ni Ricky ti agluto, nanang. Kanayon nakadilawan ni nanang, tanakaluklukmag kano. Bye-bye am ni nanang, gagangi analukmag ka ata, agdamat di palpalamot ko kan ka. Uwan mo't nagagat ka lang arudin ngagtrabaho, nalaing ka pa yung agluto. Pagayat ko nga minin tagluto, sipod pa ide, bakit? Oray di paruak, siya kung di paraluto iji balay may. Amok iso na ikaw wala unay datatang nanang mo, hindi nangasawa kan. Taawan ka na para luto da. Oo na, taada kayo muton kadagit yubing ay lutlutwak. Madanda na ganak. Mga numaibaw kanto iti sa bali. Ay sus, di mo man al-alyan data mismo abagim, ta imposible mapasamak data. Ricky. Kontento akong kada kayo nga gina. Iso adin to nga rin mapasamak data pagbutbut nga. Awan serbina data, bakit? Ay na, permiti busog ko lakay. Awan ti makuna ka talaga iti kinalaing mo agluto. Maragsakan akmat ta nagustuhan ti lutok, bakit? Fulfillment kanya ako na magustuhan ti lutlutok para kada tayo. Ricky amang isukat nakto. Manain? Awan pa nakita ka, makaartap kan ka, bakit? Iso adi kan tupulos, isukat. Mamin ano ka di nga ibagak dayta? Kasano no, masuya kan kanya kitinalaos a kinatabak. Sumardin ka man, tila sasawam. Paboritok ti tabtaba, iso adyak to masuya.
Di kan tuon ni aglutluto iti naimas intun sumaruno tapadasak man ti agdayet. Anya, apay pala aparigatam ti baging mag-diet. Ang mga noon niya piti ko na ang dagiti makama mo kanyak. Ibagadan to kid di asaan ka apakpakanan no kumutong ka. Agdayet ak labasit tapno sa anak akasla dram amagmag na. Saanin bakit? Mayat dita akababagim. Adula amin dita diet dita. Ha? Pinapatag kat saan ka nga isuksukat, perla. Kabaligtaran ta talaga, Ricky. Apay ka day polon. Ni bakit mo, malusog. E dinto ta ni bakit ko, malnourished. Kasla kawayan na maitaytayab no magmag na, gapo iti kinarapis na. Di mo nga tamot as asikasunan na yung bag ni bakit mo iso kasta. Anya saan? Kanayon tupay apakanag iti agkakaimas, gamawan latamit. Nagkutong lata. Kasla kalan sa itirakrakabag no ko. Si kamot, tila sasawam. Talagamit. Ang mga numa-offend ni bakit mo, numa-amo na data sasawam, may papanggan ko na. Saan na amamuan ta saan mumot nga ibagbaga? No kasano nga ro ti kinalusog ni bakit mau, isumot ti kinamalnourished ni bakit kaw. Ang mga nupakpaka ng magpaiso iti agkakaimas, ngayong saan mo't ang nasustansya? Nasustansya. Hanggang talaga kit yakas jaynan. Jak siguro mapadasan ti makaarakop iti malusaw. Ano saklatan di kasla na ipatakdara kawayan na rakrakapon, my friend. Si kaman ti makisarita iti anak talakay. Ibagam at timbangan na ti kang kanan na. Makapadanag ngamin at talaga. Saanan anormal ti kinalukmag na. Di mat kinasarita mon aya. Wen, ngam kaslawan latamat. Di nakipangpangag. Kaan kaan. Saan amaan anawa iti kusina. Ni Ricky ko maamanugang tati kinasaritam ata iso ti kok. Ibagam tadi naunay palalwan apakanan jay anak mau. Si kantuman ti makisarita ken kuana. Kasla na iparabaw laangan jay ulo ni Perla iti abaga na. Awanon ti tenged na makita. Ay, maday. Alabay tagasaritak to ni Rikay. Tapno di naunay pakanan ni Perla. Jetain naman kitday tapno maksayan ti tabaan ng balkot ken kuana. Nasaya tayo may kayo dito balay, tatang. Dito kayo namangan. Ha? Naimas tinluto ka masida. Iso amangan kayo dito yan. Tapno damat kasama mi kada perla kanda giti ubeng. Anya nga itinlutom amasida. Patatim, tatang. Ha? Karni manan? Nairwamon dagiti kabalay ko iti karni amasid sida, tatang. Nang runa kini perla. Saan nasagsagidan nun natang ti iluto ka masida. Jakmot kayat asa na makapangan Iso ano ti request na si daan, isong harap ti ilutok. Saan, Ricky? Di mo panuy-nuyan ni Perla. Ha? Anya laeng nga iti mapasamak ken kuana no kanayon met apanuy-nuyam iti kayat na. Sana bale, damay panggaplang mo't iti makan, pampanoy-nuyak, tatang. Madingarod, masapol nga da disiplina tayo iti amin abanag. Da amin sobra ket dakes. Iso adi mo met nga ron sobraan apalamutan dagiti kabalay mo iti pasig akarkarnay. Madiday ta, Rikay. Kanayon dak bagbagaan, dagiti katugangak, ajak unay pakpakanen, dagiti agiinak iti karne, mangbiyanaw. Nang runa kini Perla nga asawak. Pinadas ko nga raw ti nagdengdeng, nang padasak no lamutin matlaang dagiti kabalay kao. Kay, ayan dagiti ubing nga, bakit? Rimordan, napanda na kay ayam. Apay ngay arimardan kat mga tayon. Nanganda iti agdigdigos ka. Nagbit damot na nangan, didakla inurayan. Rinaman ang dalaang mo dyan luto madinengdeng. Di daunay kayat iswaday jay. Nagpaspas daanangan tas aggatlo dalaang samot a kutsara itin subo ket didan kayat. Anya,
Di saan daan absog? Talaga saan tinapatag, nakargaan ti buksit da. Tapno saan da mabisinan. No anyamot kami na tinapampanunot mo. Ta dinengdengkit din tinluto mamasida. Awan pa'y al-alyana mo't kay dinengdeng. Ha? Linaukam kumamot iti uray saggagay sa tayo nga slice ti al-alya. Tapno addamot ng pananam. Kaya't kayo mo tapagsidaan itinak natin nasustansya day jay. Wan ngem saan nga rod akayat dagiti ubeng. Kat si kangay, nangan kaan? Wan, basit. Nay, aping iya basay. Jak nga rod kursunada. Ay nauna yan. Awan gayam serbina pakanan kayo itiruro o tadimot pagan ang ating-atan. Di balay, amo ko nintong sumaranaw. Ricky, nagpalengke ak iti pasig anat natang, ta iso ti ilutom nga ipasidam kadagiti ubeng, kastamatan kini perla, tapno maksayan mo di kinalukmag na. Nagalasan di itsura na, takaslan na ipatugawan ako rebout. Ninanang met, nagsiksinto pa'y analok magdianak yaw. Agam, maddi nga ron, akit kitaan. Sapay sana kaya't dagiti kabalay ko tinatnatang. Nakamiso da no nateng ti makita da amay dasari ti lamisaan. Ilawlawag mo kadakwada Nanang, Ibaga ba adakas ti kanayon akarnay? May mayat matlaang tinatnatang asidaan. Uray sagpaminsan ti karne dita. Nay, nagadunda kita anat nateng, Ricky. inyeg man ni nanang. Jak lakayat dagita ukra kas kada tarong. Nagmadi ti angot da para kanyak. Kun jak la maanusan akanin da ita naggalis nga ukra. Anya nga rod nga iti pamayan kada kita. Inaklay padawatan kadagiti karuba. Anya, amangan numamon ni nanang. Masakitan pa'y tirik nana, ta iso tinapan nagpalengkay kan nanggatang kada kita. Nagkuna nga may nakakastatigatangan na aya. Ipadawat kun kadagiti karuba. Ay, saan? Padagasiklangan ni Polon, ta iso ti pangdadak. Nasaysaya at pay. Tani bakit na ti mahilig nga aglamot iti ruruot. Talaga ajak la maanusan dagita asidaan lakay. Paw? Kompleto ti pangpakpat ka dagiti anat natangari kay. Wain, yawid mo kita, ta sigurado amayatan ni bakit mo kada kita. Ay launay Agyaman na ka, isupay agatangag. Awanan nyaman na. Amumot asaan managkaan dagiti kabalay ko itinatnatang. Iso asayang laang no sana mailuto da kita. Ayos makalibre kami iti masida. Sige nga raw, tagawid akon. Tapno makaluto mo ten ni bakit. Lumabasak pa, inanapasita. Day, si Kamot Pulon. Naggapukan sabot di tayan da Ricky. Wan man nana. Dinagas ko da ito inyawag na kanya kadagas sa kajibalayda. Ha, nay, aguray ka man. Mailasin ko day taasupot Hintad ni Ricky, nana. Natnatang. Ha, impadawat ni Ricky dagita natnatang? Wan nana. Nagadong araw. Nagprepres ko da pa. Nay, nanang, da kayo mat. Umunag kayo pa ya. Saanan? Ha? Nagkaro kamutan. Da kayo lang arudin tinggatangak itilamutan niyaw, ngamin padawat mo laang kanipulaon. Kukuha ngamin, nanang. Imbagamlat ako man adi mo kayat jaintad ko, tapno saan mo nga impadawat. Inlutok la ko man asidaan may kanitatang yaw. Ha? Inananusan me itin agsida itin udals, ayat milaang nga adda natang anasustansya nga ipasidam iti pamilyam, ngamin padawat mo kitden. Nanang, saan mo tadakas ti agi padawat? Nagipadawat ka! Takarne ti kayat mo nga ipalamot iti pamilyam. Day tati dakas. Ha? Iso nga ita. Agat karne manan, di ang angot ko mailutluto diti balayaw. Aglutluto ak iti afritata iti nagtuktok kayo, nanang. Isumot namin ti kayat asidaan dagiti aginak.
Sanda pampansin ng tinatnatang, iso ngayon padawat kaon. Langgong kakit di nga asawa. Di mo amo a panunutan ti salon at ti pamilyam, no anya ti kayat daited kamot nga itad. Dakas daitan apa nang ipatag. Ninanang mo, adda aya ti kasta. Daita ramid mo Amin akayat ti pamilyam iso ti itad mo nga uray makapadakasan kadakwada. Dakas apa nang ipatag daita. Nanang, dito'y kayon amangan. Saanan? Nanang, saan niyo kumaakagura ni Ricky? May sakamot perla. Nagrawot ka una iti karnay. Manipod na kiasawa kan ni Ricky, awanon. Nalipata mo ang siday tinatnatang. Saan mo ito na sumrekanyak day tananang? Kasla awan ramraman na no awan karne na alaok na. Style mo? Ha? No di mo baliwan ti kastapan panlangan mo. Awad latambukon perla. Kita man, oray kalabarig-rigata nun amagmag na. Takasanaw, di mo matimbang ti kang kanam. Kan pasig pa'y lakarne ti lamlamutam. Sa nabali ata healthy ak nanang. Anya healthy? Healthy nga raw, day ta triple body. Kas kalakuributon, wano dram. Ay, nagalas perla. Nagpintas tupay ako na ni Ricky. Konsentidor di asawam. Oray makapadakasan kan kano iso ti kayat mau sumursurot latan. Konsentyan na ka. Nagmayat kayo lakit din na pagtimugan nga gasawa. Nalaos ti suron ti katugangak a babae kanyak mangbiyanaw. Tapod numot nga main ti kunana, amin akayat da perla kan dagiti anak may, kat isumot ti itud ko. Konsentidorak a talaga. Happy ak no makitak happy da iter aramidag para kadakwada. Jak pinanunot ti mabalin nga epekto ti panangkunkunsintek iti kayat ni perla nga asawak. Nang runa iti may papanayon iti makan. Tadyak kayat nga imutan ida, nang runa no may papanayon iti makmakan. Naglabas nga raw tiyal daw, mangbiyanaw. Apo, nagimasan ti panangadubom ti takarnet baboy kan manok lakay. Amok nga may na paboritom ti aglaok a karnet baboy kan manok. Iso akastan tinlutok. Plus, adapay na iling tanga itlog nga inlog ko. Iso happy tummy kayo manan kadagitan anak tayo ta. Launay happy tummy kan happy wifey lakay. Una, kayat ko happy wifey ka kanayon, bakit? Sige nga ron, aggaw akon. Mangantayon. Sige, agkaw kan. Tanga siya akong timangayab kadagiti ubeng. Bakit? Sumrig ako niti trabaho. Lakay. Apa ya, nakarupangat ka. Maditi, riknak. Maulawak matan. Anya? Apa yan? Jak among madya talaga. Agtayak matan ti panagkitak. Di na saya at ipagkalangan ni ospital. Dagong sobra kita iti trabaho. Perla! Makipagladingit ak iti napasamak ni Perla, Ricky. Nagubing pa'y anatay. Pulon, awanin ti asawak. Pinanawan na kami nga gina. Naklate amin iti napasamak kan kuana. Kilat namin. Umuna pelapan nakatagi na kat impanan. Awan mo tinarikrik na iti kalabas. Ngam na minsan la ana ulaw kat isumot tanti nangalak ang kuana. Huwag na raw. Baka pala dingit at talaga tinapasamak kan ni bakit mo. Kasano kami pa yun itakatagit anak may. Nag-ubing tapay ana ulila iti ina. Anak ko! Ay, Perla, anak ko,
Apay ngaya pinanawan na kamain. Kasi ba't nagiti anak mo nagbabasit na pinanawa maya? No dim ngag ka kumakanyak, saan ka kumadagdago sa naustala na kao? Ay, anak ko haya. Asita, husto, baka. Amangan mo suruta madi na oras ni Perla nga na. Kapoy tinalaos, apa nagsangsangit mo. Nagsakit lakay. Ay, muno na pa'y anaunat ti anak tagam dadadadakal na. Talaga ang nagsakit. Anya nga iti maramigan ta. Awanay ni Perla baka. Ay, Perla na kaya. Nanang, di pulos pampansinan manipod na kamasayag kan na itabo ni Perla. Nagpuskol matan ti ropam nga imasidag kanyak. Nanang? Sika, tinangpatay iti anak ko. Anya? Nalabos ti kinalukmag ni Perla. Pinalukmag mo iti kastaunay. Ta siguro, kayat mo ngagsakit kat matay mo tan adagos, tapno mabalukan, kat libre kan tumatan ang mga asawa iti sa balay. Sana pudno da ita, nanang. Anya saan? Di nakimpangag tungkal ibaga kapag sidaam itinatnatang. Amin na kayat ni Perla kinonsintem. Pinalamot mo a pinalamot ititabtaba. Iso adi na napupuutan a high blood gaya man. Kat bulo na mo tan tinatake. Kat isontim patay na. Iso a basol mo no apay anatay ti anak ko. Nanang? Di ka man kundi sangit, tabangan nusulukan ka pa'y. Sikatin ang patay ka ni Perla! Aging gaita, Mang Bianong, nalaos pa'y laeng ti sakit tinakam dagiti katugangak kanyak, nang runay ti katugangak a babae. Saan man ngagsasao ti katugangak a lalaki, nga mariknak nga damot sakit tinakam na kanyak. Pagpabasulan dak, siyak tinang patay iti asawak, gapu kanaw iti panangkunkunsintek iti amin kayat naalamutan. Inayat ko laang mat iti kastaunay daydi Perla, Mang Bianong. Isu nga amin akidawon na nang runay iti makan ket impay ko. Anya nga tati kasayaatan nga aramidat, tapno mapunasen ti gura dagiti katuganga kanyak, Mang Bianong. Ta nagsakit lang aruden ti ipupusay ti asawak, kagura dakpay. Iwanwan nak kuma, to'y pagayam mo, Ricky. Pagayam ko, Ricky, ti panakaam mo ati Diyos ket naasidag kada tayo nga uray kasanupay kalidem ken kasaem ti mapaspasaran nga iso ket addalaang dita mangliwliwa ken mangsalukob kada tayo ket makatulong mangalwan iti rikna ti napanawan bayat ti agpang nila dingit. No ti pamati ket paset ti biag mo, dayta ket dakkel ti maitulong na iti proseso tingka panagpaspasanaang. Adda panawen ti amin na abanag. Intuding na ti tiyempo ti pannakayanak, ken tiyempo ti pannakatay. Intuding na ti tiyempo ti panagladingit, ken tiyempo ti panagragsak. Tiyempo ti panagdungaw, ken tiyempo ti panagsala. Tiyempo ti panaginnarakop, ken tiyempo ti panaginnadayaw. Saan tayo atengel dagiti pagteng pagayam ko? Sa gudayan tinasantuan na kasuratan, iti may sa asentimo, makagatang kayo iti dua salapingaw. Nupay kasta,
awan matnag uray may sa kadakwada, no de ipalubos ni amayaw. Saan mo kumaalagidawin ti pammabalawdakan ka? Taan mo mamismo di tabagim, asaan kamot ang nagkurang? Talagaan na danunen ti kanito ni bakit mo, na iranala kas jay awagas. Saan mo akadngan tabagim, babaan ti panangam mo kadagiti marikrik nam. Ti panagdwadwa ano sa dino ket agnanaed ti panunot mo, dagiti negatibo a banag, ket mabalin na nga itungkwating ka panagpasanaang. Isu alikli ka mapanunutin, ti may papanit ti panagladingit, tapno malabsam daytoy. Mangsapul kakit de kadagiti banag akayat mo nga ramiden, tapno mapagbaligyan ti panagladingit mo. Nga oray iti damo, ket kaslaawan maritnam ngar aramidam. Mangkita ka iti baro ang mabalin mo a pagliliwaan. Mangaramid ka kadagiti banag a makaliwliwakan ka. No pumpunwam ta panunot mo kadagiti agkakapintas a lagip ken aktibidad, awan ti panawin mo tapno makapanunot kadagiti parikot. Ken patuloy mo latta apakitaan iti nasayaat dagiti katugangam. Ammo ka dumting tumutlat daw, ngaywaksidan ti saksakiten ti nakamdakan ka, nang runak ket adamot dagiti apuko da anabate iti ikot mo. That's right. That's right. That's right. Kasta manen gagayam, aging gangit iti sumarunumanan ngantay panaglalangan. Que Dios nos bendiga a todos. Diyos diagnina kada kayo, amen. Bye-bye! Thank you so much, kadrama! Kung magustuhan nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!